Arkadaşlar merhaba. Her yıl ektiğimiz yöntemle domates, biber, patlıcan birlikte ekeceğiz. Şimdi toprağımızı bir ay önceden hazırladık. Otlara dokunmuyoruz. Dikimden bir ay önce toprağı alt üst ediyoruz. Otlar altta kalıyor ve gübre oluyor. Şimdi geniş bir çukur açalım. Bunu pet şişeyle dikiyoruz. 5 litre olur, 10 litre olur fark etmez. Her ikisi de oluyor. İlaç gübre kullanmıyoruz. Sudan %90-95 tasarruf ediyoruz. Çok az sulamayla oluyor bu. Ve verim de normalin en az 2-3 kat oluyor. Verim yüksek oluyor bunda. Çürüme, yapraklarda sararma, çiçek dökme olayı da olmuyor. Fazla sulamadığımız için. Çukurumuzu açtık. Şimdi bu 5 litrelik şişede de olur. 10 litrelik şişede de oluyor. Fark etmez. Buna domates dikeceğiz şimdi. Domatesimiz buna eğer 10 litrelik şişede dikersek şişe kenarına 4 tane domates dikebiliyoruz. 5 litrelik şişeyle dikersek 2 tane yeterli oluyor. Şimdi şişenin şu ikinci boğumundan 3 tane dilek açıyoruz. Tornavidayla veya 5'lik çiviyle. Elimizi açtık. Alttan 3. boğumdan tekrar 3 dilek açıyoruz. Bu sistem diğer videolarımızdan biraz daha farklı. Su tasarrufu, verim biraz daha yüksek oluyor. En üstten 1. boğumdan bir delik daha açıyoruz. Buradan hava alması için. Bunu biraz genişletiyoruz. Bu deliğimiz toprağın üzerinde kalacak. Üstteki delik toprağın üzerinde kalacak. Şimdi fazla derin oldu. Biraz toprak koyalım. Üstte kalsın. Şişemizi yerleştirdik. Biraz toprak koyalım hafif. Şimdi suyu tutması için sulayamadığımız zaman, suyun olmadığı zaman toprağın nem tutması için bir karton başasından şöyle alta bu şekilde atıyoruz. Bu bitkinin kurumasını önlüyor. Kağıt parçasında kalan nem bitkiyi kurutmuyor. Sulamasak da devam ediyoruz. Zaten şişemizin de bu özelliği var. Şişenin kapağını açıyoruz. Şimdi küçük bir bakırımız var. Bunu atacağız içine. Çok küçük bir parça. Çünkü toprağı eke toprakta bakır minerali kalmıyor. Bakır olmazsa verim pek olmuyor. Bir de çivi bulalım. Onu da atalım içine. Toprakta bakır da var, minerali, demir de var ancak bunu eke kalmıyor. Çivi paslanmış, tel olur fark etmez. Onu da attık içine. Etrafını dolduruyoruz şimdi.
Bakır ve demir bitkiyi güçlendiriyor. Meyve vermeye teşvik ediyor. Ve zararlı bakterilerden bitkimizi koruyor. Verim de bayağı yüksek oluyor. Yaprak sararırsa bitkilerinizde, kökte çürüme olursa mutlaka bakır veya demir eksikliği vardır veya kalsiyum. Şimdi şişemizin kenarına 2 tane derin çukur açıyoruz. Şişeden 5-6 santim uzakta. Çok fazla değil. Şimdi tohumdan yetiştirdiğimiz kendi domateslerimizin fidesi var. Çukura gömdükten sonra hafif, diplerini çok hafif bastırıyoruz, fazla değil. Çok hafif. Etrafını toprakla kapatıyoruz. Diğerini de dikelim. Biraz daha derin dikelim. Ne kadar derin olursa o kadar iyi oluyor. Çünkü kökler gelişiyor. Bitkinin gövdesinden de kök veriyor. Derin olursa. Şuralarda köklenme oluyor. Hafif bastırdık. Etrafına şöyle hafif yuvarlak yapalım suyu tutması için. Şimdi bunlara can suyu vereceğiz. Kalan suyu da şişenin içine boşaltalım. Tekrar diplerini hafif bastıralım. Üzerlerine toprak örtelim. Nemin gitmemesi için. Şişemiz bitkilerimizi toprağın altından suluyor. En üstteki delik burada kaldı. İkinci delikler toprağın en az 5-6 santim altında kalıyor. Alttan suladığı için yabani ot çıkmasını önlüyoruz. Şişeye eklediğimiz su deliklerden yanlara ve derinlere toprağı ıslatıyor, nemlendiriyor. Kökler de onu takip ederek çok geniş bir alana yayılıyor. Yani bitki topraktan bütün besinini alabiliyor bu sayede. Ayrıca çok az suladığımız için bitkide böceklenme hastalık olmuyor. Bütün hastalıklar fazla sulamadan gelir. Fazla sularsak yapraklar sararır, kökler çürür, bitkilerimiz çürür. Domates, biber, patlıcan fark etmez hepsi. Bunda yeteri kadar su alıyor. Şimdi bunu havalar böyle serin giderse su vermeyeceğiz. Bu kadar yeterli oluyor. Bunlar çiçek açana kadar. Biraz daha büyük şey boyunu geçip de 15-20 santime geldi. 20 santimi geçtiği zaman 20-25 santime diplerini çapalıyorum. Diplerinin her zaman çapalı olması gerek. Toprak çatlarsa kökler zarar görür. Bitki gelişmez. Su kaybolur. Kesinlikle çapalamayı ihmal etmemek gerek. Yağmur yağar veya sarma sulamaya suluyorsanız mutlaka kaymak tabakayı, toprakta oluşan kaymak tabakayı kırmak gerekiyor. Bunlar çiçek açana kadar su vermiyorum. Su verirsek boya gider. Su vermezsek hem köke gider hem de bitki kalınlaşır. Budama da yapmıyorum kesinlikle. Budama yaptığımız zaman
Bitki uzun süre kendi yarasını tamir etmeye çalışıyor. Zaman geçiyor. Budama yapmak şu bakımdan iyi. Eğer tek seferde ürün alacaksanız tamam. Ticari maksatla. Ancak kendi evinizde dikiyorsanız bahçenizde bunlar yıl sonunda don olana kadar tüm dallardan domates verir. Yani tekrar üzerinde belli bir domates verme şansı var. Ancak çok dal olunca devamlı domates verir. Yazın çok sıcak havalarda 10-15 günde bir 35-40-45 derecelerde, serin havalarda 1 ay, 2 ay, 2 aya kadar gider bu. Fark etmez. Bu çiçek açıp meyveleri görünce o zaman su vereceğiz bunlara. Ancak sıcak olursa hafif bir su takviyesinde fayda var. Biberler de aynı şekilde. Biber 4 tane dikebiliriz yanlarına. Biber bir şişe 4 bibere yetiyor. Ancak patlıcan biraz fazla su istiyor. Onda suyu bunun 2 katına çıkarmak gerek. Ne kadar patlıcana suyu verirsek o kadar gelişir, acısı da kalmaz. Bunda ilaç kullanmıyorum kesinlikle. Çünkü yeterli sulama yaptığımız için, fazla sulama yaptığımız için ilaca gerek kalmıyor. İlaç kullanırsak zararlı böceklerin yanında faydalılar da ölüyor ve tozlanma olmuyor. Tozlanma olmayınca boş çiçek oluyor. Şimdi bunlarda boş çiçek kesinlikle olmaz. Tozlayıcı, uçucu böcekler gelir bunlara. Ve dikerken de bunları biraz sık dikmek gerek, toprağı kapatması gerek. Dallarını budamayınca toprağı kapatıyor komple. Toprak ısınmıyor, kökler ısınmıyor. Toprak ısındığı zaman kökler zarar görür, bitki sararmaya başlar. Ne kadar bol yaprağı olursa o kadar iyi. Bu tecrübelerime de dayanıyor. Yani Aralık sonuna kadar, don olana kadar bunlar domates verecek. Ama az ama çok, ama verecek. Ve domatesler de çok etli oluyor. Yani suyu fazla. Domateslerimiz şişe boyunu geçti. 2 günde canlandı. Şimdi şişemizin özelliği şu. En alttan 3 delik açmıştık. 2. boğumdan. 4. doğumdan 3 delik daha açmıştık. 3-6 delik. Bir de buradan açtık. Şimdi şu delikten hava alıyor. Dışarıyla içerinin nemi eşitlendiği zaman hava sıcaklığından dolayı şişemizin üzerinde su buharı oluşuyor. İçeri sıcak, dışarı soğuk olduğu için. Bu böyle akarak bitkimize su temin ediyor. Alttaki deliklerden toprağa geçerek bitkinin kurumasını önlüyor. Gelişmesi devam ediyor. Şişemizin altında zaten normalde şişeyi suyla doldurduğumuz zaman 1,5-2 litre su kalıyor. Bu delikler hizasında. Üstten akan bu sular alta giderek tekrar deliklerden toprağa geçiyor ve toprağı devamlı nemli tutuyor bu şekilde. Çok uzun süre. Sudan %95'e yakın tasarruf ediyoruz. Domatesler büyüdü. Aralarını açtık ve diplerini doldurduk. Bugün 17. gün.